Adım Nazlı. Bugün biz sizlerle yapacaqmız qırımtatar qurabiyesini. Qırımtatar qurabiyesi içün bizge kerek un, sarı yağ, şeker tozu. Biz başlaymız. Başta sarı yağnen şeker tuzunı qarıştıracaqmız ve tekrar tuz qoyarıq. Tez çünki oluy oña toz. Başlay qarıştırmağa. Endi içine eki stakan un tökemiz. Hamurımız endi azır, biz devam etemiz. Dostlar, bizim qurabiyemiz endi azır. Şimdi onı sıcaq fırına qoyacaqmız. Yigirmi-yigirmi beş daqqa sıcaq fırına qoyacaqmız. Qurabiyemiz endi azır. Aş tatlı olsun, balaçıqlar!